pasca bencana gempa dan tsunami, yang banyaknya proses persoalan sosial ekonomi yang masih belum selesai, sehingga banyaknya beban yang harus dihadapi oleh pemerintah Kabupaten Aceh Jaya. Yang kedua, terkait Aceh pada umumnya dan khususnya Aceh Jaya merupakan daerah yang proses rekonsiliasi dan juga proses reintegrasi terhadap pasca perdamaian antara pemerintah Republik Indonesia dan Gerakan Aceh Merdeka, sehingga membutuhkan kerja ekstra terhadap penanganan pelindungan sosial masyarakat. Salah satu nikmat pembangunan itu dirasakan seluruh jenjang umur, bahwa nikmat pembangunan bukan hanya bagi orang-orang yang produktif, tapi sampai orang-orang yang usia uzur, yang risiko tinggi, sakit-sakitan. Kaya that teunang neueu, ka na peue kupajoh, ka na peue kucok. Hana lôn kuat ka ona na jeuet kujak lé neueu. Mon seunang that neueu lôn. Seunang that neueu. Cut gunong kaya até lôn seunang that. Na ijok péng pat, pakan tupah saja jalang, na moto. Ada nyang ikheun, kukheun bak cok neueu, ka lakée ié keu lôn, hai lé kon kor ié bak rumoh gob. Nek peukeulée keu ié. Duna na péng, ala, péng cit 600, péng ijok kan tupah jih kiban. Oh, ka jeuet nek. Mé keunoe KTP. Jok péng-péng keunoe. Ka kujok aju. Singoh poh 9 bak peugah ikheun. Aneuk ai jak singoh. Kai pulang KTP, pulang péng 100 teuk. 500 icok. Nyang kon ié, nyang ka kugom bèk buka leumo. Poh 6 woe, alhan, peutaneuk ureueng chik, jok bu gobnyan, jok bu mak, bandua, alhan, jak u blang. Alhan woe i blang poh 11, woe tagumpu, jok bu gobnyan lom, jok bu mak bandua, alhan beurangkat lom u blang. Óh teungoh beungoh, beurangkat jak teumpo boh, jak keureuja droe lom. Kak mita, jok keu pak. Ha, geuhi enteuk na cit nyang jok-jok enteuk geuh haba peugah hai ureueng sakét, ureueng sakét, jok péng teuk iboh lam amplop bèk geuhi. Ha, hai awak toto teuk enteuk, karak-karak mak meugang geuhi. Meunyoe kon ka jok péng kon ka teuki that. Ka jeuet geubloe teuk peue-peue ngon hawa gobnyan kan. Tapeugah ka jeuet hai geuh hawa tapeugah lé roh kon hantom na roh jih nyoe ka na. Kon ka syukur that nyoe. Hana cara keureuja, tapi terbantu kan. Ha, adak geutanyoe enteuk. Akan meutamah beulanja, akan meutamah péng. Ha. Hana piôh. Hana piôh. Ha. Jadi, nyang keuh bebek ju. Ha. Memang di gob di stabil cit, bekerja nyang brat hai yue lé. Ha, dai tanyoe pih hai lé. Meunyoe taistirahat rumoh nyoe, badan nyoe hana pang. Karena biasa kerja. Ha, walaupun sikit, walaupun sikit, ya kerja. Keu awai buet awai laboh pukat, han pukat, binéh. Nyang keumawi, oh, nyan meunyaréng, hacit na bot droe meunyaréng nyan. Bak tilo umu 30 leubeh, 40 leubeh. Tapi yo takap 20 meunan lagèe nyan. Nyoe cara lôn meukat ban lakén, hai ngat sitong lakén. Mak aneuk. Ha, jih lôn jak mita raseuki ho laén. Ha. Jak u laôt teuk, woe laôt teuk, gantung raga mugè teuk, bangkot. Ha, nyang keu lagèe nyan. Le meubantu lagèe, bloe peue, bloe teumon buet, macam-macam keu. Tulông bak keudè teuk meubiôk. Ha. Hai mangat gata peutaran na bèk jih, ha? Ha, bèk abéh keu, bèk abéh pri meunan hi. Ilôn inoe siat, hana buet, lôn jaga ureueng sakét, lam kama ureueng sakét. Han siat-siat tahu lé, ka na limong thôn jaga ureueng sakét. Baikon ngon mak ni. Mak sakét, pas sakét. Aneuk sakét. Kareuna mak ka meuninggai thôn ka lheueh. Maté lôn peulara aneuk, aneuk tahu. Ya, aneuk kan, jok aneuk, sakét. Peulara ureueng nyan, jok aneuk, jok belakang, ya, ni, meupat, jeuet mak ilée, han tapeuet lé. Alhamdulillah, meupat that lôn, bagi lôn meupat. Hak teugantoe teuliwa ka jak mulia, hana mungken jeuet lé, teuliwa ka buka, mita ka buka, tabloe marô. Deungon teuh jih nyang keu bagi ureueng sakét. Tajok makanan, peue tabloe tutoe, peue-peue. Meulakée, hanjeuet meulakée lé, Bapak. Ha, cit hana na akai maksud lé. Berarti toh bak lôn, inoe bahkan jeuet mija dah kupeuteubiet bak mon keunoe likot. Bak jinoe siat, payah gak. Itu dumpeue ngon tika, payah gak lôn payah peuteubiet keudeh bak mon. Nyan lé ka na julu-julu apa tabong gampông, tabong leumo 20 ribèe, meunyoe tiga ureueng. Ka na lôn icok limong boh leumo, limong boh leumo, 3 minggu, tôb 100 ribèe. Nah, 100 ribèe lôn tôb. Bukan awak laén tabong leumo tôb 20. Tiga tarek, 3 minggu tiga tarek. 600. Di lôn tu limong boh leumo, enteuk 5 boh minggu keu lôn jih. Berarti hasil lôn tu, lheueh pih 5 boh minggu, 3 juta meuteumé. Alhamdulillah. Di awal penyusunan RPJM, kemiskinan Aceh Jaya masih berkisar 21,23%. Itu di tahun 2012. Nah, setelah dijalankan program-program penolongan kemiskinan, termasuk ditambah dengan program Asoludeti, dari target penurunan kemiskinan sampai periode 2017 menjadi 17%, ternyata di tahun 2016 sudah mencapai 16,51%. Artinya kita melampaui target. Hasil monitoring ke lapangan, ternyata program Asoludeti ini itu memang betul-betul mencapai target. Kita masih melanjutkan sampai tahun 2017 ini. Alhamdulillah, pemerintah di mana ingat rakyat. Nyan nyang penting, ya. Na hubungan walaupun bacut. Bèk lé laloe geutanyoe syedara, jak tajawoe.